wayenonyana bakhe ababini. Oonyana bakhe njengoba behlala apha esibingele loba apha endlini kaThixo, kwabetha abantu xa besiza bezonikela bathathe izinto ezityetyisiweyo bazidlele ngokwabo. Babethi namakhosikazi amatsha balale nabo bewephula umthetho kaThixo, besenza into erongo, beyenza etempileni kaJehova, beyenza endlini kaThixo, besenza izinto ezingamasikisi, besenza endlini kaThixo. Ndinento ethi ngexesha babesenza loo nto, nabantu belizwe babeyibona into eyenziwayo phakathi endlini. Mhlawumbi babesithi siyoza kanjani xa amakholwa esenza kanje, sowungena kanjani endlini kaThixo xa abazali bephila ngolu hlobo. Ngoba whatever into esiyenzayo ilizwe liyijongile, whatever into eyenze ngaphakathi ilizwe liyayibona. Isayida intle noba imbi na, jonga indlela owenza ngayo uba le ndlela owenza ngayo ngeke ibavalela abantu bakaThixo into abana bangenzi kuzonkulu uThixo, ngeke ibavalela abantu bakaThixo uba bangangasindiswa na. Ngoba kukhona abantu abaludonga lokuvala abantu abazosindiswa, kukhona abantu abaludonga lokuvulela abantu abazosindiswa. Kwezi ndonga zombini ngabuloluphi ludonga? Kukhona abantu abangenisayo abantu, kubekho abantu ababakhuphayo ngaphakathi sebengaphakathi. Kukhona abantu ababavalela bengekangeni ngendlela umuntu enza ngayo, abavalela bangaphandle bangabisakwazi ukungena ngaphakathi. Ngendlela abaphila ngayo bangaphakathi ibenza abantu belizwe bathi noba siyafuna ukukholwa kodwa ngenxa yendlela ekwenziwa ngayo ngeke sikwazi. So jonga wena indlela owenza ngayo, jonga indlela ophila ngayo, ngaba ngeke ibavalela abantu, ngaba ayibakhupheli ngaphandle asebengaphakathi na. Haleluya. So oonyana bakaEli babhizi benza imikhuba, bayenza etempileni, bayenza endaweni engcwele kaThixo, bayenza endaweni kaThixo. Endaweni kaThixo ithi ibhayibhile kukhona itsheyo, okhona umphongolo. Umphongolo kaJehova wawuphakathi endlini kaThixo. So itsheyo imele ipresence kaThixo. Besenza amanyala in the presence of God, besenza izinto ezimasikisi phakathi ebukholeni bukaThixo. uThixo ndishoba loo nto yamenza buhlungu entliziyweni yakhe. Yithi iBhayibhile ngalo lonke ixesha xa uSirayeli ephambukile kuThixo, uThixo wayemnikele kwisandla sentshaba, amnikele uba makoyiswe zezinye izizwe. Xa bonile uThixo, uJehova wayelususa udonga lokubafihla, abayekele kwezinye izizwe uba mazibatshabalalise. So ngalo lonke ixesha oonyana bakaEli benza ngamanyala, babevula udonga kancinci loba uJehova ayeke ubakhusela, babevula udonga kancinci uba uJehova makayeke ubafihla. Ngoba isono nesono osenzayo siyalumkhakha udonga lokufihlwa nguThixo empilweni yakho. Kukhona izinto uThixo akufihla kuzo xa usenza kakuhle. Ithi iBhayibhile uSathane xa efika ezulwini, uJehova uthi uyabuza ngaba umgalela umkhonzi wam uYobhi, uthi ndiyawumgala kanjani ngoba umbiyele. Xa sikholwa kakuhle siyabiyelwa nguThixo. But ukubiyelwa nguThixo akukho kwabantu bonke abathi ndisindiswe phathi, kwakwabantu abaphila entandweni nasecebeni likaThixo. Uyasibiyela uThixo, but ukubiyelwa nguThixo kuneeprinciples zakhona, kunendlela ekufuneka uphile ngayo. Xa ukuzubiyelwa, xa kuchazwa uYobhi, kuthiwa yindoda egqibeleleyo, yindoda enjengayebubini, yindoda emoyikayo uThixo.
zizona principles zoba ubiyelo wena kuThixo. Ngaba indlela ophila ngayo iyampliza na uThixo. Kuba kukhona abantu abapliza uThixo, kubekho abantu abapliza abantu. Wenzela ukubonwa ngabantu. Uba hayi wena uyakholwa, kanti uThixo uva kabuhlungu ngempilo yakho. The more usona is the more usithuthela impilo yakho. The more usona is the more uvuleka igap, uvuleka udonga lokufihlwa uThixo. And the more usona, nemihla yokuphila kwakho iyancipha. Kunabantu abafa before time, kungakafanele mabafe, but ngenxa yesono abangasiguqukeliyo. Ngoba uThixo wethu uyathetha nathi. Either uthetha ngemibono, noba ngabaprofeti, noba ngezwi lakhe, noba ngamaphupho. But uThixo uyathetha. Ngaba kwindlebe zakho uyayivula indlebe yokumamela uThixo. uThixo xa ethetha akathethi kwicala loba ezokubusisa kuphela, akathethi kwicala loba na uzofumana izinto ezinhle. Uyathetha uThixo nakangabe wenza okubi kufuneka guquka. iBhayibhile onyana baka-Eli ngoba kwakunombhoshongo, kwakunomphongolo owawukhona endlini kaThixo. Then ngoba bayawazi amandla omphongolo, uba umphongolo unamandla and bonke abantu abaya emfazweni bephethe umphongolo bayoyisa. Ithi iBhayibhile bathatha umphongolo kaJehova bahamba nawo baye emfazweni, kanti lo mphongolo ubanjwa ngabantu abangcolileyo, ubanjwa ngabantu abangahlambulukanga. Sengathi babeke bawuphathe ngaphambili, babuye behlabelela umhlabelo wokoyisa, bathi sinqobile soyisile, but namhlanje bawuphathe ngezandla ezingcolileyo. Yithi iBhayibhile xa bewuphatha bangena emfazweni balwa namaFilisti. Ngoba ungayiphatha into kaThixo ingcwele, but uma ungekho ngcwele wena ingakakuncedi, ingakakusindisi, ingakakuhlawuli, ibe ingcwele yona. But if uyiphatha ungayiphathanga sebungcweleni, bawuphatha umphongolo bafika nawe emfazweni. Ndinento ethe enhliziyweni yam, ngexesha bafika emfazweni babelesiqiniseko sobana sizokoyisa sonqoba kule mfazwe, but balibala into yobana baphethe into engcwele, but beyiphethe bengakho ngcwele bona. Baphethe into engcwele beyiphethe bengahlambulukanga. Bangena emfazweni, kanti uJehova isandla sakho sisusile kubo. Ngoba itye ikhona, but isandla sakhe sisusile kubo. Lithi iBhayibhile babulawa xa besifa, wathatha umphongolo kaThixo. AmaSirayeli aqhubeleka kwafa nabaninzi because umphongolo awusekho, because ubungcwele awusekho, because igcwele kaThixo ayisekho. Ngoba once ubungcwele ababikho kuba kuninzi ukufa. Once inkazimulo kaThixo yabikho kuba kuninzi ukwehlulakala nasekholweni. Ungavumeli into yobana uhambe kwijeli yakho yokholwa, uhambe minus ubungcwele, uhambe minus inkazimulo kaThixo. Yabona xa umphongolo ungekho, uhambe ulikholwa elingawuphathanga umphongolo, ulinyazwa nazinto ezininzi, ubulawe nazinto ezingenamsebenzi. Lento kwaqanga uhlala phansi ujonga lento ibingenamsebenzi, but ikulimazi kube into enkulu because awunawo umphongolo uphetheyo. Wathatha umphongolo. Xa uthatha umphongolo, ithi iBhayibhile amaFilisti awubeka noThixo wabo uDagoni. Xa ewubeka noDagoni, sengathi andazi noba yayisasikhona elo gama lithi kude maninginiki, zindala zombili.
kodwa ndifuna ukuthi mna mhlawumbi kwathiwa kude malekelile mdala uJehova yukweka uBahala ngoba uThixo wethu akalingana bayothixo. So xa ebe senganomphongolo wawityesana nje incupha uNtabole ngayo xa ebe umphongolo ungenzanga nto. Ithi iBhayibhile wawa uThixo wamaFilisti uDagoni because uThixo wethu akakompetishwa nabayothixo. uThixo wethu akafani nabayothixo. uThixo wethu noba angabonakala ngathi mncinci but mkhulu ngemisebenzi yakhe andunamandla lo Thixo esihamba naye. Once wakhona uThixo, once yakhona iTyeya no sengase ngathi bathandekayo even nakwifamily zethu ake sithathe iTyeya singathethi into ezininzi but sithathe iTyeya sithi yizandla ezinyanya zenu, yizandla amaqhathi wenu, yizandla eenyoka zenu, kodwa sisuke sithathe iTyeya sibeke nje iTyeya sithi iTyeya sisebenza ngokwakho. Zonke izithixo, zonke izinyanya, zonke inyoka wathi wakhona iTyeya ziyaguga. Asingobantu bokuthetha kakhulu, ikhona into esimelayo. Asingobantu bokuthetha kakhulu, sisuke sengozini yethu. Sitawulala ozingi, sitawuzange wasishiya, awuzange wasiyekela. Lithi simo seliphelelwe lagqiba ngawe kwathi uzokhelela ibhokhwe usuke uthi hayi kulungile uhambohlala phezu kweTyeya uthi Jehova uyandazi ndikhonza igama lakho. Uthe Nkosi masinganquloti uThixo ngaphandle kwakho. Ufike phambi kweTyeya xa ufika kubo ubabulise ngothando uthi uYesu andisikelele ngelo xesha iyasebenza iTyeya ngapha. Asikhonzi ifokofoko loThixo, asikhonzi Thixo olalayo, asikhonzi Thixo ozelayo. Owethu uThixo akalali futhi akozeli. uThixo wethu ithi iBhayibhile abantu bakhonza uThixo babo banendlebe kodwa beva, banamehlo kodwa baboni. Owethu uThixo uyabona, owethu uThixo uyeva. Sithatha nje iTyeya sihlanganise noDagoni babo emveni koko sikhululeke sihlabele umhlabelo ethi cha angingedwa yena ushilo wathangeke angishiye angingedwa yena ushilo ushilo Jehova angingedwa bathe uhlabela kanjani isimo sinje, uhlabela kanjani izibubethe uthi ndiyamaze ndihamba naye. Uthe ngeke aluyekele unyawo lwethu lutyhibilike. Ndiyamaze ndihamba naye, akalali futhi akozeli. Ndiyamaze ndihamba naye, ndimbonile ihlangula impilo yakhe. Ngoba sihamba noThixo.